Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsum Halilova çalışam ve nevbetteki bölügimizniñ qısımını biz qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve soñki aktual ve meraqlı haberlerni muzakere etmege devam etemiz, elbette ki, Qırım etrafında yüz bergen adiselerni. Men hatırlatam ki, biz canlı yayında çalışamız. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar, 0 67 63 46 130, ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr noqta tv, bu bizim adresimiz, buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Bunen beraberlikte ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone olmağa Unutmañız, anda biz em canlı şekilde, onlayn şekilde yayınlarımıznı alıp barmaqtamız, em de programmalarımıznıñ episi qısımlarını, meraqlı qısımlarını ve aman-aman episi programmalarımıznı anda yüklemektemiz. Böyleliknen ATR telekanalına maneviy destekni ifade etmege imkânıñız olacaqtır. Maddiy de ceetten ise ATR telekanalğa destekni Patreonımızğa abone olaraq kerçekleştire bilesiñiz. Rejissörlarımız şimdi onıñ adresini ekranlarıñızğa çıqara. Bu adres boyunca bu linknen kiresiñiz ve anda çeşit türlü seviyeler bar ve özüñizniñ küçüñizge, demek, esaslanaraq bir seviyeni seçip, büyük qırımtatar qorantasınıñ azası olaraq bizlerge maddiy ceetten yardım ete bilesiñiz. Bu bizlerge informatsion cebede küreşimizni alıp barmağa çoq büyük bir yardım ve destek olacaqtır. Men ise Qırımda yüz bergen soñki haberler aqqında tarif etmege başlamağa isteyim. Mına, malüm olğanı kibi, dörtünci ve üçünci ve dörtünci sentâbr künleri tutulğan ve diversiyada qabaatlanğan Aziz ve Ahtem Asan Ahtemovlar qardaşlar ve Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâlnıñ bu qanunsızca başlatılğan cinaiy davaları boyunca yañı ve yañı haberler meydanğa kele. Misal olaraq, Aziz Ahtemov FSB hadimleriniñ oña qarşı yapqan işkenceleri aqqında tafsilâtlıca aytıp berdi. Bu aqta advokat İslâm Velilâyev yazdı. Keliñiz, onıñ aytqanını diñleyik. У мене вчора була зустріч з ним. Безпосередньо в слідчому управлінні ФСБ мене допустили до мого підзахисного. Я конфіденційно з ним зустрівся, розмовляв, розпитав його по обставинам справи. Він підтвердив, що висунуті звинувачення він не приймає. Також підтвердив, що стосовно нього застосовувалися недозволені заходи: надягання мішка на голову, утримання в наручниках, застосування електроструму, побої. Під таким тиском він дав свідчення. Bunen beraberlikte Rusiye havfsızlıq hızmetleri, yani FSB Qırımtatar Milliy Meclis reisini Qırımda protesto aktsiyaları teşkil etkeninde qabaatladı ve sanki dersiñ temsiliy organımız bu areketlerini Ukraina mahsus hızmetleri ile beraberlikte yapmağa planlaştırğan. Keliñiz diñleyik. Донести до вас, что единственное, почему я это сделал, единственное, никакие деньги, ни политические там какие-то вещи. Ни... Ğaliba bir bazı problemler bar bizde, tehnik problemler bar, farqlı tsitata, başqa tsitata yerine biz farqlı şimdi sinhronnı, yani aytılğanlarnı meydanğa ketirdik. Amma şimdi ekranlarıñızda körgenlerni, sayğılı arqadaşlar, bu mesele etrafında da bir qaç şey aytmağa isteyim. Bizim rejissörlarımız bazı bir yañlıştı şimdi bu mesele etrafında böyle bir şey aytmağa isteyim. Çünki biz çoq aslında bu aytılğanlarnı, söz degenlerni, bu videolarnı böyle çoq köstermege istemeymiz. Çünki FSBniñ yapqan işkenceleri neticesinde meydanğa kelgen bu videonı köstermek ve bizim mecburiy şekilde aytmağa mecbur qalğan semetdeşlerimizniñ, Asan ve Aziz Ahtemovlarnıñ sözlerini aydınlatmaq ve böyle yani köstermek, bu FSBniñ aslında maqsadı, olarnıñ bu. Degenlerini aytmaq, amma mecburiy şekilde olarnıñ bu aytqanlarını etik ceetten köstermek ve aydınlatmaq doğru olmaz, dep tüşünem, çünki olar bunı özüniñ iradesine qarşı ayttılar ve videoda zaten körüne ki, başı egik ve közleri egik ve bularnı aytmağa istemeyip, mecburiy şekilde işkenceler altında mecburiy şekilde aytmaq zorunda qalğanları Videoda aşikâr şekilde körüne, mına biz şimdi bizim rejissörlarımız bu videonı ekranlarğa çıqarttı, amma, elbette ki, biz bunıñ yalan olğanını ve ağızlarından çıqqan kelimeler, sözler, cümleler olarğa ait olmağanını çoq yahşı añlaymız. Ve aynen bu sebepten bu kibi videonıñ episini canlı yayında kösterip, işkencelerniñ neticesini böyle şekilde köstermek etik ceetten doğru olmağanını sayam şahsen men. O sebepten eki daqqalıq bu kibi videonı köstermek doğru olmağanını tüşünemiz. Çünki bütün dünya biz de olğanı kibi semetdeşlerimizniñ iç bir şekilde suçlu olğanına inanmay. Aq qorçalayıcı Abdureşit Ceparov bizle şimdi canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Abdureşit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. E. Abdureşit ağa, mına bugün bu video yayınlandı. Biz şimdi ekranlarımızda onıñ qısa bir böyle bir qısımını kördik. Sanki Asan ve Aziz Ahtemov qardaşlarınıñ olarğa qarşı işte Milliy Meclis böyle qorqutuv siyasetini alıp barğanı ile bağlı sözler aytmağa mecbur bıraqqanlar olarnı, añlağanımızğa köre, FSB hadimleri ve bu kibi video aydınlatıldı. Mına siziñ fikriñizce, bu videonı kim içün olar meydanğa ketireler, yani kime ne köstermege isteyler, çünki ne dünya, ne de biz bu yapılğanlarnıñ zaten yapılğanlarnıñ yalan olğanını çoq yahşı bilmektemiz. O dünyadan çoq alıp berecek yoq, o çoqsa bunı videoyu köstertti özü urus milleti içün. Bu millet ep şey inanıy, olarda bir şübe yoq ki, bu buların devlet bu şey oldı degen soñ olğanını. Onun içün özleri içün, özleri işte ne auditoriyası içün, ruslar içün bunı köstertiyor. Bular inanıylar bu şeylere. Çünki bular endi ögretken olarğa ep şey inanmaq içün. Bular endi işte başqa terbiye körmegen. Onun içün ruslar içün bu kerçek. Yani mına şimdi olar Milliy Meclisni böyle bir şekilde diskredite etmeknen ne elde etmege isteyler? Yani maqsatları nedir mına Milliy Mecliske bu kibi iftiralarnı mecburiy şekilde semetdeşlerimizniñ atmasını istegenlerinen? Başta bir urus devleti olar iftira atıp, yalan söylep öyle olıp kelgen, öyle alışqan. Amma ne içün bu mecliste gene bu iftiralar etkeni? Bir yılları aqlıñızda olsa, qaç yıl keçkenini unuttım, bu qaçıncı senesi olğanını, aqlıñızda mına bu LEPleri, bizimkileri elektr energiyayı vermesi lâyıq degil uruslara dep bermep, işte LEP yönmesini kestiler. Soñ bu işte Misal, o ondamı, Soybezden bu Qırımnıñ lafı çıqqanda, ya Meclisniñ lafı çıqqanda, olar deycek ki, mına bir zamanları lepleri yıqtılar, patlatıp, şimdiki mına gaz, gaz işte trubalarını patlatıyorlar. Onıñ içün bunı nasıl eteyik de biz buları şimdiki ekstremist demeyik dep. Onıñ içün ekstremist adını qattı bağlamaq içün Meclise bu şeyleri yapqanları. Mına, siziñ fikiriñizce, bu sadece Qırım platforması sebebinden yapılğan böyle bir intiqammı, yana ya da Milliy Mecliske qarşı, temsiliy organımızğa qarşı şimdi yañı böyle bir basqı formasını işlep çıqaralar? O endi platforma olunmasa da, onı çoq yapacaqtı o. Platforma olıp da, bir-eki arqadaşlarımız onda varğanları, olara bir sebep oldı. Amma o olmasa da yapacaqtı. Belkim birazdan, belkim keçe yapardı. Em de platforma da, ebet, o da sebep oldı, em de olara körsetmek içün, demek, size qoşulğan bile olacaq dep. Bu birinci adımı, platformaya qarşı hücum işte. Bu kim de varsa, kim qoşulsa, ya kim bir malümat onda tapşırsa, soñu bile olacaq dep, bunı ders olaraq başqanı yapqanı. Men öyle bildim. Aq qorçalayıcı ceetinden, yani şimdiki bu yüz bergen vaziyette ki, biz bilemiz, em Asan, em Aziz Ahtemovlar olarğa yapılğan işkenceler aqqında aytıp berdi tafsilâtlıca özüniñ advokatlarına. Ayder bey Azamatov bizim yayınımızda Asanğa qarşı yapılğanlarnı tafsilâtlıca tarif etti. İşte, İslâm bey Velilâyev özüniñ tsitatasında Aziz beyniñ özüne ne yapqanlarını tafsilâtlıca tarif etti ve bugün işte böyle video meydanğa kele ve anda o videoda olarğa yani aytılğan. aytılğan sözler olarğa ait olmağanı çoq böyle aşikâr şekilde körüne. Yani netice şu ki, olarğa qarşı işkence yapılğan ve bu işkenceler neticesinde olar bu kibi videolarda çıqmağa ve bu kibi, demek, Milliy Mecliske qarşı mecburiy şekilde qabaatlavlarnı seslendirmege zorunda qaldılar. Yani bu endi belli olğan bir malümat, bunı endi bütün dünya bile. Aq qorçalayıcıq ceetinden şimdi bu malümatlarnen ne yapa bilemiz, nasıl etip bu bu vaziyetni qullana bilemiz de, em Ahtemovlar qardaşları, Nariman Celâl ve diger bizim siyasiy mabüslerimizniñ azat etilmesine böyle bir faal ve semereli areketler, adımlar olsun. Elbette, bu insanlar şimdi ağır aldılar. Buları alğan soñ, bu üçünci sentâbr gecesi saba aldılar Narimanı da saat yedi-sekizler, işte yedilerde, sekizlerde. Soñ geç maallece aqşam olar kimse olğan yerini tapıp olamadı. Bu, bu endi biz o vaqıtta añlağandıq, bu insanlar ağır alğanı, bular işkence, işkence etkenleri bular. Onıñ içün bu, bundan soñ, ebet, öz ağzından özleri de ayttı, advokatlar körüşken soñ, endi ne olğanını olardan belli. Onıñ içün men bellesem, bütün bu halqara teşkilâtlar var, ya ne var, nasıl bir teşkilâtlar var dünyada, episine duyurmaq kerek, bütün dünya gene de bunı bilmek kerek. Em de mına siz şahsiy mına bu ATR gizlimi, nemi etip bir şeyler berip olarnıñ qorantasını çıqarıp, işte birinde, ekisinde, üçünde filmler yapmaq kerek. Bu filmleri dağıtmaq kerek, bütün dünya körsin, bilsin, olar nasıl insan, nasıl qoranta, nasıl balalar olğanını. İşte er bir taraflı bular içün çoq malümat çıqarıp ortalığa, bu işte rus devletiniñ yapqan şey absurd olğanını, bu sahte olğanını bütün dünyaya añlatmaq kerek. Mına, elbette, endi Ukraina tarafından çeşit türlü reaktsiyalar berildi buna ve memleketlerge muracaatta bulundı Ukraina Yuqarı Şurasında millet vekilleri, işte, Birleşken Milletlerniñ Baş Assambleyasında böyle bir debatlar ötkerilecegi aqqında haber de aldıq. Bugün PACEde bu meseleniñ muzakere etilmesi ile bağlı böyle muracaatta bulundı ve ilâhre. Mına siziñ fikiriñizce, bu kibi yapılğan areketler yeterlimi ya da daa ne yapıla bile? Aslı bizim meselemizde yeterli degen şey olmamaq kerek. Ne vaqıt episi yerli-yerine qaytır, nasıl sekiz yıl ögüne edi, öyle de olur. Soñ belkim de gene yeterli degil, amma er alda bu, bu, bu iş bitken sayılır, mına bu qapalı uçqa. Ne içün yeterli degen şey yañlış, bunı tekrar, tekrar yapmaq kerek, çünki bir aytılğan şey eki afta geçli, unutlıy. Tecribe onı köstertti. Onıñ içün men bellesem, onı devamlı etmek kerek, toqtama, bu insanlar ondan çıqmağance. Apishaneden çıqmağance. Bunıñ içün o, mına PACEde bir baqıldı, ya da Sobes oğunda ya da bir yıl baqıldı, endi yeterli dep, yoq, o yeterli degil ebet. Onı durmadan, insanları qurtarmağance, ondan çıqarmağance, onı devam etip turmaq kerek, adlarını belli etmek kerek. Üçüniñ de, üçüni de bir sıraya qoyıp, durmadan dünyaya o işleri duyurmaq kerek. Mına, Abdureşit ağa, siziñ fikiriñizce, Nariman Celâl kibi böyle bir siyasiy figuranıñ tutulması, em qırımtatar siyasetçisi, em ukrain siyasetçisi olğan Nariman Celâl kibi insannıñ tutulması, yani ne añlamına kele? Endi ruslar yañı böyle bir repressiyalar dalğasınamı keçeler? Bundan soñra vaziyet nasıl olacaq siziñ fikiriñizce? Digerlerine telüke Barmı bundan soñra endi iç kimse kifayet altında olamaycağınımı köstermege isteyler? Mına siziñ fikiriñizce Nariman Celâl kibi figuranıñ tutulması ne manasına kele? İşte ki, endi bu bunda başlıq edi o. Qırımda o başlıq edi, milletniñ başlığı sayılırdı. Onıñ içün, ebet, ondan başladı. Bundan başladı, soñ bir qaç künden soñ Molodöjnıde daa birini alğan soñ biz doğrusı çoqsa abdıradı, ğaliba belki bayağı adamlarımızı alacaq dep. Amma şükürler olsun, o da o aqşamı qutuldı, biz bugün ondan mına bir yerde oldıq, oturıp tigarışıp laf etip aldıq. Demek istegenim, ebet, saqıntı var, çünki bilmezsiñ, bu soñumı yoqsa daa devam etecek. Bu ruslarda bir zamanları böyle şey vardı, Byl bı çelovek, a statya naydötsa degen şey vardı. Onıñ içün buları diversant dep aldı, başqalarını belki daa bir şey etip alacaq, ne de olsa, alaversin, almasın, menim aytqanım içün ya bir işte boş fal olsun, ya yalan çıqsın. Er alda, er alda saqınmaq çüy, çünki bu devlet toqtamaz bir devlet bunı toqtatmağance. Bunen beraberlikte, mına, malüm olğanı kibi, dörtünci ve üçünci sentâbr künleri apishane binası çıqqan ögüne çıqqan vatandaşlarımız da tutuqlağan ediler, 58 kişini, ve şimdi olarğa qarşı böyle memuriy protokollar tizilmekte. Endi kün-künden yañı böyle bir mahkeme davalarınıñ neticelerini alamız. Beş, on biñ ruble, bazılarına çoqça, bazılarına azca böyle para cezası bermekteler. Mına, siziñ fikiriñizce, bu vaziyetke baqar ekende, halq şimdi nasıl şekilde davranmalı bu yüz bergen yañı repressiyalar dalğaları sebebinden? Halq vazgeçmemek kerek destek etmesine bu şeylere. Çünki mına alsaq, şu künü nasıl oldı bu dörtünci sentâbrde? Aldılar beş adamımızı, bu işte Nariman, soñ mına Azizden Arsen, bir de Şevket Useinovden ne Eldar Odamanov edi, beşi. Soñ aldılar, alınğan yeri belgisiz, nerde tutqanları belgisiz, olar sağmı yoqmı belgisiz, oları alıp qaçtılar. Şimdi nasıl olur da birisiniñ ağasınımı, qardaşınımı alıp kiter de, onıñ soy-sopu çıqmaz, ebet çıqtılar. Nasıl olur da birisiniñ hocasınımı ya qardaşını alıp çıqtılar, alıp qaçtılar, onıñ işte ne oldı, taqdiri belgisiz. Onı ebet destek dep oları qıdırmaq içün çıqtılar. Amma şimdi o yerde qıdırıp ya olara destek eteyim degen soylarını aldı da alıp ketip da cezaladı. Onıñ içün nasıl olacaq da yaqında alacaqlar da sen çıqmaycaqsıñ, ya qomşu ya dostlar çıqmaycaq. Onıñ içün men bellesem o devam etilir öyle destekler. Destekler, ebet, bu soñ o insanlar çıqqan soñ, olar çıqarıp da 49-nı alıp eki dene, eki ayrı bir polis o nelerine, bölümlerine alıp ketken soñ, daa olar endi çıqaracaqmı yoqmı, olar da ardından daa halq o yere kelip çıqtı, yüzlerce insanlar oldı. Ebet, daa çoq olsa daa lâyıqtı, amma herhalde bu gene salosında bu qadar şey oldı. Aman o aqşamı da belli oldı bu beş adamımıznıñ qapalğan yeri. Demek ki, aramızda zorlasañ, belli olacaq eken bir şeyler. Kim bilir, 400 degil de, ya bu dört-beş biñ olsa edi, belkim daa tren qazanacaq bu yerde. Amma işte böyle oldı, yazıq ki, azlıq etti, azlıq oldı orada olğan insanlar. Demek istegenim, elbette, destek etmek kerek. Bugün oña işte sıra tüşti, yarın Alla bilir kime tüşecek, onıñ içün destek etmek kerek, o kim ilermeyim de dep çette olmaq, o doğru degil. Kimse bilmey yarın, yarın kim neye oğracağını. Yani bugün böyle bir vaziyetke qaldıq ki, iç kimse aslında kifayet altında degil. Yani men bir şey aytmayım, men bir şey söylemeyim, sesimni çıqarmayım ve ilâhre degenler bilemi siziñ fikiriñizce bugün işğalcilerniñ repressiyaları altına tüşe bile? Yani o qadar mı deşetli vaziyet şimdi yüz bere? Var o şey, var, çünki kimer insanlar dey, kim bilir, saba çıqanca ne olacaq, onıñ içün yanımda paketim azır, kerek olsa, içinde çorabımı, maykamı, ya işte bir tiş temizlegen fırçımı azır durıp, kim bile, kerek olsa şaşmalamayım da, anam alıp ketmeye, yanıma alıp ketmeye, işte azırlap qoydım dep, öyle soyları da var, çünki meniki, bilmeysiñ, ya bu devlet öyle bir şey özüni köstertti. Büyük tecribemiz var, tecribemiz var bundan işte yaşamanıñ. Öyle, öyle, öyle insanlar var, çünki ya bilmeysiñ mına deyim de, ya beşini aldı, soñ ekisini yahşı bile etti, soñ mına bu Eldar degenini aldı Molodöjnıden, yarın da kimin qapısına, kimin evine kelecek, Alla bilir. Onıñ içün beklep oturğan soyları da var. Saqınıp martqaçmı, ya ekisimi, ya kerekmi, yoqmı, eril de var saqıncalar, var öyle şey, var. Ya mına siziñ fikiriñizce bu işkenceler ne içün? Çünki biz köremiz, zaten bildik ve bilecek edik böyle olacaqlarını. Bu kibi, yani bu meydanğa çıqacağı zaten eñ baştan añlaşıla edi. Advokatlar da bunı tezden işte ögrenip çıqtılar. Halq bunı is etip mahkeme binası yanına çıqtı. Yani olar endi asıl da bu kibi şeylerniñ meydanğa çıqacağından saqınmaylar. Yani açıq ve aşikâr şekilde bunı yapalar, böyle bir messec mi yollamaqtalar? Bilirsiñ, men onı qaç kere aytqanım, gene tekrar aytırım, ruslarnıñ qafası başqaca çalışıy. Olarnıñ özleriniñ bir logikası bar, olarnıñ özleriniñ bir alemi, dünyası bar, olar onıñ içinde yaşaylar, biz oları añlamaq, ya añlasaq da olar bizleri añlamaz. Çünki olarnıñ, olarnıñ tüşüncesi asıl da başqa. Biz mına logika qıdırıq, yoq olarda o şey. O, Mına bugün de saba laf etip aldıq, o yalan aytqan soñ, özü de inana aytqan yalanına. Amma özü aytqan soñ da yanındaki inanmasa, onı duşman köre. Onıñ içün ep oña inanacaqsıñ, onıñ degeni doğru deyceksin, öyle, öyle alışqan, öyle ketecek, öyle başqa türlü olmaz bu devlet. Onıñ içün işte o, işte yalan aytqan oña yetti, o ayttımı ayttı, o yani o tüşünmey, birileri inanacaqmı, ya şübe olacaqmı, olarda öyle şey yoq. Olar şübelenmese oldı özleri. Elbette, o belli şey, olacaq şey degildi o, em olmadı. Er alda aytıyor aytacağını. Yani Aytqanı yalanmı, ya yüzü qızarmı, ya utanırmı, öyle şey yoq olarda. Olar deyim de başqa bir alemde yaşaylar. Mına siziñ fikiriñizce, çünki mında Ukraina tarafından çeşit türlü Ukraina siyasetçileri, siyasetşınaslar ve ilâhre endi aytıp keçtiler ki, bu yapılğanlar işte Qırım platforması neticesinde yüz berdi. Yani siz bu kibi fikirnen razısızmı ya da bu işğalcilerniñ zaten sistematik şekilde alıp barğan böyle repressiv stratejisi, demek, siyasetine kire ya da aqiqaten de Qırım platforması o qadar açuvlandırdı ki, işte bu kibi, demek, qorqutuv siyaseti daa da şiddetleştirildi? Men bilsem, onıñ da, bunıñ da yeri bar. Em de bu, işte, Nariman Endi, ebet, Alla sağlığını bersin, er alda biz belesek, o da niçün erteden alınmağan ekeni de aqlımıza kelirdi. Çünki onıñ vaziyetine köre, onıñ alıp barğan işine köre, onı çoqtan da almaq mümkündiler. İşte, mına bu platforma olğan soñ, ğaliba da kelip taq etti, olar endi tamam vaqtı keldi dep onı aldılar. Onıñ içün onıñ birinci fikiriniñ de yeri bar, ekinci işte fikiriniñ de yeri bar. Onıñ içün o Öyle şeyler. Ve siziñ fikiriñizce, Abdureşit ağa, mına Qırım platforması böyle, yani Qırım platforması ötkerildi, bu Rusiyege büyük böyle bir siyasiy darbe oldı dep aytmağa mümkün. Yani dünya temsilcileri toplaşıp Qırım işğalini qabul etmegenlerini daa bir kere böyle somut bir şekilde seslendirdiler. Bundan soñra Rusiyeniñ özüniñ böyle topunı aldı ve bu yapılğannıñ acısını tamır halqtan çıqardı, Nariman ağa Celâl ve diger bizim vatandaşlarımıznı tutıp. Şimdi top endi Qırım platforması tarafında dep aytmağa mümkün. Angi areketlerni Qırım platformasından bekler ediñiz? Men bilsem, Qırım platforması endi işini başladı, çünki onda iştirak etken devletlerin bayağı bayağı birleri, yani bir-eki şeyler narazılıq bildirdiler. Ebet, episi bir kereden olmaz, episi bir kereden olmaz, çünki daa platformanıñ olğanı bugün mına on beş olsa, aydan 20 kün. O, ebet, 50 devlet toplaşqan yerde bir kereden öyle bir tez areket olmaz, bunı, amma er alda olur, olur, onıñ episiniñ bir vaqtı bar. Vaqtı bar, epsiniñ bir özüniñ usulı, yolu bar. Men bilesem, platforma da özüni yahşı köstertir. Bu endi endi işini başlağan şey o. Endi üç aftalıq, mına daa yañı dünya kelgen platforma. Onıñ içün bir yolunı alsa, bu ofis işlep başlasa, bir-eki bir şey kiter o işler. Onıñ içün men bilesem, ebet, tez olmaz, amma er alda işler olur platformada. Bizim ümütimiz bar, olur dep. Çoq sağ oluñız, Abdureşit ağa, bizle bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün, fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün teşekkürler. Aq qorçalayıcı Abdureşit Cepparov bizle canlı bağda edi. Sayğılar arqadaşlar, men ise ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız, şimdi küçük bir teneffüs olacaq, soñra ise Zaman informatsion programması sizlerni soñki haberlernen bu studiyada selâmlaycaqtır. Eñ aktual, eñ soñki ve meraqlı haberlerni bizim mühbirlerimiz siz içün azırladı. Men ise hatırlatam ki, bugün informatsion programmaları canlı yayında alıp barıla. Bizim studiyamızda telefonlar çalışa, bizlerge Telefon aça bilesiñiz Viber ya da Skype vastası ile. Ve soñ olaraq da şunı aytayım, ATR telekanalına maneviy destekni bizim YouTube saifemizge abone olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Anda biz em canlı şekilde programmalarımıznı online şekilde alıp baramız, em de soñradan programmalarımıznı ve anda yüz bergen meraqlı qısımlarını YouTube saifemizge yükleymiz. Siz içün bir şey olmasa da, bizim içün YouTube saifemizge abone olmañız çoq büyük bir destektir. Bunen beraberlikte maddiy destekni bizim Patreonımızğa abone olaraq ifade etmege imkânıñız bar. Ekranlarıñızda körgen linkke kirip, anda çeşit türlü seviyelerni seçip, balaban qırımtatar qorantasınıñ azası ola bilesiñiz. Bu ise bizlerge informatsion cebede küreş alıp barmağa imkân berecektir. Körüşkence.